Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы сӕйраг закон 25 азы стӕм апрелы ист ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Конституци. Фадат сын уыдзӕн се хцайы фӕрӕзтӕ ӕрвитынӕн, стӕй бынаты сӕ пенситӕ исынӕн. Знауыры поселочы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд Националон банчы филиал. Скъола сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Ахӕм проект Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы бындурыл арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Абон нӕ республикӕйы нысан цӕуы Конституцийы бон 2001 азы стӕм апрелы ӕппӕт адӕмон референдумы фӕстиуӕгӕн райст ӕрцыдис нӕ бӕстӕйы сӕйраг закъон. Уый ссис нӕ паддзахад сфидар кӕнын ӕмӕ йӕ размӕцыды хъуыддаджы сӕйраг нормативон барадон формӕ. Уым фидаргонд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы царды барадон нормӕтӕ ӕмӕ республикӕйы статус куыд хӕдбар суверенон паддзахад, афтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕдзухӕй чи цӕры, уыцы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты пенситӕй сифтонг кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик ӕмӕ президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Сиукъаты Родион фембӕлдысты Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды социалон сферӕйы куратортимӕ. Фембӕлды ма банысан ӕрцыдис, ацы фарст кӕй нӕ хауы, ам рӕстӕгмӕ регистраци чи у, уыцы адӕммӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Хуссар Ирыстоны зӕххыл ӕдзухӕй чи цӕры, уыцы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты пенситӕ сифтонг кӕныны фӕдыл документ 2016 азы ноябры мӕйы бафыстой нӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Тапилин. Фӕстӕдӕр документ ӕрцыд ратификацигонд ӕмӕ йыл йӕ къух бафыста президент Владимир Путин. Афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы нӕ пенсион ифтонгады ӕрцӕудзӕнис зынгӕ ивындзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм. Уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Пухаты Эрик. Бадзырды фыст уыди, фыццӕгӕм январь 16 азӕй 10 проценты пенсиатӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты. Значит, фӕфылдӕр на 18 процентов за ӕнӕхъӕн азцын перечисление хъуамӕ саразой. Мӕ фыццӕгӕм апрелы 15 азӕй та на 18,8 процентов. Цӕмӕй астӕуккаг нымадмӕ гӕсгӕ уыцы категорийы пенсионертӕн сӕ пенсия суа 10 000 463 рублемӕ средний. Фӕлӕ пенситӕ Цхинвалмӕ ӕрвитыны фарсты фӕзындис къуылымпытӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ уыцы фарст ӕрбӕстон кӕныныл Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды хистӕр Тӕболты Сергейы бахӕсмӕ гӕсгӕ кусы ацы уагдон. Не мбӕстӕгтӕй бирӕты тыхсын кӕны, пенси снысан кӕныны рӕстӕджы 1992 азӕй 2002 азмӕйы куысты стаж куыд нымад ӕрцӕудзӕнис, уый. Ам дӕр ныхас цӕуы Уӕрӕсейы зӕххыл ӕдзухӕй фыст чи у, уыцы ӕмбӕстӕгты тыххӕй. Ацы хъуыддаг ӕрбӕстон кӕныны тыххӕй хъӕуы нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмбӕлон бадзырдтӕ бафыссын. Уый тыххӕй нӕ хицауад ӕрӕджы ӕмбӕлон документтӕ арвыста Уӕрӕсейы хицауадмӕ. Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд СНГ-йы бӕстӕтӕ Уырысимӕ бафыстой бадзырд пенсионный мӕнӕ стажты тыххӕй. Мӕ восьмой годмӕ Хуссар Ирыстон нӕ уыди нымад. Ахӕм стӕр бафыссын Хуссар Ирыстон нӕ нӕ уыди. Мӕ йедӕй фӕстӕмӕ уыцы баззади бадзырд хъӕуы саразын Уырысимӕ, цӕмӕй нын не стаж 91 1991 годӕй 2002 годмӕ нымад цӕуа. Уыцы вопросимӕ Уырысы Минтрудимӕ ныхас цыди. Писмо сӕм арвыстон, знон райсомӕй цалынмӕ зӕрдхъӕумӕ ссыдыстӕм, уӕдмӕ сӕм зыдтон, афтӕ ӕуыл уже куыст цӕуы. То есть бадзырды проектыл уже Мӕскуыйы куыст цӕуы. Мӕ хъуыды кӕнын, мӕ ввахс рӕстӕджы уыцы бадзырд дӕр ӕрфысдзыстӕм, цӕмӕй нӕ адӕмы пенсийы фалейӕ чи цӕуа, уыдонӕн ӕусы стаж нымад цӕуой. Стаж цыди до 1 января 16 года нымад. Фӕлӕ нын бадзырд кӕй нӕ уыди, уый тыххӕй фыццаг январ 16 азӕй уже нал нымад цӕуы 10 азы. Мӕ ууыл дӕр куыст цӕуы. 2012 азы нӕ пенсиисджыты нымӕц уыдис 1770 адӕймаджы, ӕмӕ астӕуккаг пенси та уыдис 1585 сомы. Ныртӕккӕ уыдон нымӕц у 4000 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ астӕуккаг пенси та у 6000 сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ уыцы бӕрц ацы аз ноджы фӕфылдӕр уыдзӕнис, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсеимӕ бадзырд бафыссыны фӕстӕ. Наши инвалиды, которые проживают здесь, и которых в силу возраста, в силу каких-то других причин, они не могут выехать в Северную Осетию, пройти там переосвидетельствование для подтверждения или назначения пенсии, они будут проходить здесь. Вот, им будут выдаваться соответствующий пакет документов, и в Северную Осетию, в МСЭ Северной Осетии будут передаваться пакет документов. На основании вот этого пакета документов они там будут принимать решение о присвоении группы инвалидности, назначении пенсии. Но гражданам не надо будет выезжать больше. Нӕ тыхон структурӕты 2004 азӕй 2010 азмӕ чи службӕ кодта, уыдонӕн та сӕ куысты иу аз нымад цӕудзӕнис куыд ӕртӕ азы, афтӕ. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дзырд цӕуы фӕцӕрыны минималон хӕрдзтимӕ баст минималон куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл, ӕмӕ ацы хъуыддаг хуыздӕрырдӕм бандавдзӕнис нӕ пенситы рӕзт ӕмӕ нӕ адӕмы царды ӕмвӕзадыл. Были отдельные граждане, сотрудники, у которых стажа не хватало по тем или иным причинам. За счет того, что один идет, у многих сейчас уже пойдет стаж, они могут спокойно выйти на пенсию. А те, кто уже вышел на пенсию и получают пенсию в Северной Осетии, им будет сделан перерасчет с учетом вот этого нового стажа. То есть им этот стаж надо подтвердить 1 к 3, и у них будет перерасчет, у них тоже пойдет повышение пенсии. То есть проделан огромный объем работы, и это все сделано, это все работает и действует. Тедеты Роза, Битеты Ирина, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ сын фадат уыдзӕнис се хцайы фӕрӕзтӕ ӕрвитынӕн, стӕй бынаты сӕ пенситӕ исынӕн дӕр. Знауыры районы Националон банчы филиалы бӕстыхай рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ дзы кусынӕн нӕ уыдис ӕмбӕлон уавӕртӕ. Бӕстыхай ныр капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд ӕмӕ йӕ баконды цытджын церемонийы иннӕ уазджытимӕ хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры поселочы байгом республикӕйы Националон банчы филиал. Йӕ байгомы церемонийы хайад райстой хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти, Националон банчы разамынады сӕрдар Засеты Феликс, Знауыры филиалы кусджытӕ ӕмӕ поселочы цӕрджытӕ. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг аразджытӕн, кӕцытӕ сӕ къухармӕй, сӕ къухы тыхӕй нын ацы рӕсугъд бӕстыхай сарӕзтой. Мӕн фӕнды сымахӕн дӕр зӕгъын бузныг, абон ардӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ кӕй цин кӕнут мӕн ацы хъуыддагыл. Банкы филиал дӕр хӕй тыххӕй арӕзт ӕрцыди, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа мӕ банкимӕ баст цы фарстатӕ хъӕуы скъуыддзаг кӕнын, уыдон тыххӕй горӕтмӕ ма цӕуой. Банчы филиалы бӕстыхай уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ йӕ капиталон цалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2 азы размӕ Националон банчы хардзӕй. Ацы хъуыддаджы хорз хъӕппӕрис равдыста ацы банчы правленийы сӕрдар Зассеты Феликс. Ам кусынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразыны тыххӕй ацы проект сыххӕст кӕнынӕн ӕмбӕлон ӕххуыс бакодта нӕ хицауад дӕр. Банчы филиал байгом ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый банысан кодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Рустам дӕр. Ӕмӕ цӕрджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы хъуыддаг кӕй фӕрцы арӕзт ӕрцыд, уыдонӕн. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд официалон церемони. Националон банчы Знауыры филиалы директор Икъаты Виталий ацы куыстуатӕн разамынад кӕны авд азы. Уый ӕрдзырдта, раздӕр куыд мӕгуырау уавӕрты куыстой, ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, бӕстыхай сцалцӕг кӕнынӕн сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ азылдысты бӕстыхайыл. Националон банчы филиалы кусдзӕн аст адӕймаджы. Ам знауырӕгтӕ ӕмӕ районы уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн се хцайы фӕрӕзтӕ дыууӕ хуызы арвитынӕн. Сӕ иу фӕтагъддӕргонд, 1% ӕмӕ рдӕджы ставкӕйӕ, ӕмӕ дыккаг та хуымӕтӕг, ӕхцайы бӕрцы 1% бафидгӕйӕ. Афтӕ ма цӕрджытӕн фадат уыдзӕн бынаты сӕ пенситӕ исынӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Скъола сывӕллӕтты цӕхӕрадон ахӕм проект реализацигонд ӕрцыдис Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы бындурыл. Уый ӕввахс рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕнис сабитӕн. Ацы ӕхсызгон цаумӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныййарджытӕ дӕр. Бынӕттон цӕрджытӕн та фӕзындзӕнис кусӕн бынӕттӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн хицауадон къамисы рабадты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы бындурыл байгом уыдзӕн проект «Скъола сывӕллӕтты цӕхӕрадон». Уверен, что данный проект с успехом распространится на всю остальную республику. К сожалению, у нас пока сельские школы являются малокомплектными, и их мощности используются недостаточно. Ам нын куыд загътой, афтӕмӕй сывӕллӕтты цӕхӕрадон кусын райдаудзӕн 15 апрелӕй фӕстӕмӕ. Уый байгоммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕрмӕст ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт ӕрцыд фӕндзай сывӕллоныл, фӕлӕ курдиӕттӕ нырма ӕрбадӕттой 25 ныййарӕджы. Фыццаг рӕстӕджы ам уыдзӕнис дыууӕ къорды – хистӕр ӕмӕ астӕуккаг. Сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр цӕуы горӕтмӕ цыдис Цъунары садик кӕй нӕ уыдис, уый тыххӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕуӕг ахуыры азӕй ӕртыккаг группӕ садик дӕр бакӕндзысты, младший группӕ. Ацы хабар ма ахсджиаг у уымӕй дӕр, ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕй цалдӕрӕн кӕй фӕзындзӕн ног кусӕн бынӕттӕ, уымӕн ӕмӕ ам сӕйраджыдӕр кусдзысты бынӕттон цӕрджытӕ. Тъехты Сима Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Сӕ зындзинады нӕ баззайдзысты иунӕгӕй. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъд Къозы хъӕуы цӕрӕг Гӕджиты Тасолтаны цӕрӕнуат. Бинонтӕ фесӕфтой сӕ мулк, басыгъд сӕ фосӕй дӕр цалдӕр сӕры. Фӕлӕ фыдбылызы бахауӕг бинонтӕн баконд ӕрцыд фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Зынгсирвӕзты бынаты уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Ӕнамонд цау ӕрцыд Дзауы районы Къозы хъӕуы. Ам зынгсивӕрзты фӕстиуӕгӕн басыгъд Гӕджиты Шутайы цӕрӕнуат. Уыцы рӕстӕджы хӕдзар уыд ӕрмӕстдӕр хӕдзары хистӕр йӕхӕдӕг, фӕлӕ рӕгмӕ базыдта зынгсивӕрзт. Хӕдзары фарсмӕ уыдысты скъӕт ӕмӕ холлагдон, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ арт сивӕрзт ӕртӕ агъуыстыл дӕр. Ацы хъуыддаг Гӕджиты Тосол хӕдзар сыстади, цӕй мах йӕ тӕккӕ тӕвддӕр баййӕфтам, хӕдзармӕ баййӕфтам мах судзгӕ. Йӕ хӕдзар хицау йӕ фарсмӕ лӕудис мӕ уый тӕригъӕдмӕ лӕгзӕрдӕ скъуыдтӕ кодта. Сдӕттӕг фӕллой кодта сӕгӕ сӕрӕнбон. Адонӕн сахаты мидӕг иуылдӕр басгуыхтысты. Возгорание произошло в жилом доме. Возгорание произошло от отопительной печки, скорее всего. Погода была ветреная. Огонь очень быстро распространился, перешел огонь на коровник, с коровника на хлев, где хранились корма. И три постройки, хозяйственные постройки одновременно, буквально за некоторые минуты сразу же сгорели. Жертв обошлось, конечно, хозяин дома. Как я все время был здесь на месте, находился он внутри дома, узнал поздно, пока он узнал, охватило, полностью охватило, все было охвачено огнем. Спастись имущество он ничего не смог, кроме скотины, но и скотины тоже три головы сгорели внутри, не успели вывести он. Республикӕйы къухдариуӕгады бахӕсмӕ гӕсгӕ Гӕджиты бинонтӕн ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Санахъоты Сергей фыдбылызы бахауӕг бинонтӕн ӕрбаласта фыццаг рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаума, хӕлцадон продукттӕ, бакодтой сын ӕндӕр ӕххуыс. Гӕджиты Шота ӕмӕ йӕ бинонтӕн ӕндӕр цӕрӕнуат никуы ис. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд базыдта, афтӕмӕй астӕуккаг Къозы ис сӕрибар хӕдзар. Ныр уым цӕрынӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты ӕмӕ уал бинонтӕ фыццаг рӕстӕджы цӕрдзысты уым. В данный момент решение принимается такое, с согласия хозяина дома, конечно, перевести с оставшимся количеством скотины в соседнее село, где имеется дом, жилой дом, но хозяина нету. Временно он перейдет туда, будет жить, а там уже на его усмотрение будет принимать решение сам оставаться здесь или переезжать в другое место. Но временно не перейти ему сейчас нельзя, потому что негде, просто-напросто негде жить. Наши ребята приедут, помогут ему перевести скотину в соседнее село, и завтра перейдет он в соседнее село. Значит, мы то, что мы могли на скорую руку сегодня привезли с собой, там постельная принадлежность, кровати, продукты питания. Жомӕтӕ фыццаг бонтӕ сдӕттӕг хъӕуы хӕсфӕллойнюлдӕр баластой, ӕмӕ лӕгаса ӕндӕр бынаты ссара астӕуккаг Къозы хӕдзар федтам. Мӕн уырдӕм асадженисмӕ, ӕцӕнусы асы сӕрд фӕззӕгйонг сӕрдженис. Ӕнамонд цау цы бинонтыл ӕрцыд, уыдонӕн ныридӕгӕн баххуыс кодтой нӕ республикӕйы цалдӕр министрад ӕмӕ куыстуаты. Спасибо огромное, конечно, руководству Министерства обороны, которые помогли продуктами. Спасибо директору ДТК, который не отказался помочь, вещи нам выделили, тоже привезли одежду. Так что все те, кто узнал, равнодушно никто не остался. МВД свою помощь предлагали ребята и в КСЕ, и в управлении. Так что хочется всем спасибо сказать за то, что все понимают, какое горе случилось у человека. Гӕджиты бинонтӕ сӕ зындзинады нӕ баззайдзысты иунӕгӕй. Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй сӕ бон цы уа, уымӕй сӕм фӕкӕсдзысты. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Компани «Мегафон Южная Осетия» ӕрӕвнӕлдта Знауыры районы мобилон бастдзинады комплексон модернизацимӕ. Программӕйы фӕлгӕтты Знауыры поселочы стӕй Вахтана, Хъорнис ӕмӕ Малдайы хъӕуты базон станцӕты ӕвӕрд ӕрцыд ног ифтонгад. Компанийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр фӕфылдӕр уыдзӕнис 3G ӕмӕ 4G бастдзинады бӕрцуат ӕмӕ хъомысад, фӕхуыздӕр уыдзӕнис ӕндӕр лӕггӕдты гъӕд дӕр, уыимӕ голосовой сервис кӕй хонӕм, уый дӕр. Модернизацийы нысан у бастдзинады гъӕд премиум-классы онг скӕнын. Мы планируем в ближайшие несколько месяцев завершить работу во всей республике. В первую очередь мы обратим внимание на самые густонаселенные районы республики и города. Ну, в частности, в городе одним из важных и стратегических районов для нашей компании является район Жилмассив, на котором работы будут уже фактически начаты и будут выполнены в ближайшее время, что позволит значительно улучшить качество абонента во время его перемещения в сетях 2, 3, 4G. Фактически голосовая связь и передача данных будет происходить без разрыва. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы. Рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.